Hai rimchaksojok sakantikon ripengrang, da·o dipatnade Gaza Israel war peace ong·aha. Permanent-an ong·anggenma, ma dikdiksana, antisa antigni, jasa jagnini ja·manon golman ong·taigenma, ukode ma·sija, indiba yes, da·o dipatnade tom·tomaha, peace ong·aha. Ian bilsi gnirangni ja·mano ia war-ko tom·tomatna man·ahani a·selo Egypt-o Gaza Peace Summit-ko ong·atenga. Aro ia summit-ko a·gilsakni dingtang dingtang country-rangni bang·a world leader-rangan attend ka·gen. Jekai Donald Trump-ba ong·jamaina Middle East-ni bang·a world leader-rang, Europe-cheni bang·a president, bang·a prime minister-rang, aro Pakistan-ni Prime Minister Shehbaz Sharif-ba ia summit-ko attend ka·na gita dake re·angenga. Indiba, an·chingni Indian Prime Minister Narendra Modi-de ia summit-ko attend ka·na gita dake re·angjawa. Prime Minister Narendra Modi-san ong·aigija aro saksa world leader, namen important batachim. Bia ia summit-ko jegitaba attend ka·na nangachim, indiba biaba ia summit-ko attend ka·jawa. But ia summit-kora maini a·selo aro maina ong·atenga Egypt-ni ning·oni nangode nibo ripengrang. Bilsi gnirangni ja·manosa ia war-ra tom·tomaha jokona. Aro ia war da·o dipatnade tom·tomgenchimoba, ba peace ong·genchimoba, permanent ong·gen, ong·jawa. Uako darangba aganna man·ja. Tode uni a·selo ia summit-ko ong·aton, ia summit-o a·gilsakni bang·a dingtang dingtang major country-rangni leader-rangba, prime minister-ba ong·bo, president dakgiparangba ong·bo, darangan sokbatokenga jokona. Tode uni a·selo man·a dipatnade permanent, da·o temporary ong·genchimoba permanent-ona, permanent peace-ko ong·atna man·na gita dake ia summit-ko ong·atenga. Da·o na·song ia koborrangko knaon ma·siainajok, mija anga na·songna Trump-ni 20 point peace plan ingipako aganatachimba uni kosako video tariatachim, tode ua point-rangara mai maichim urangkoba na·songna anga aganatachim. Uno mitingo Hamas dolrangoni ong·e maming response, reply ka·anirangko man·jachim, indiba uni ja·manon chong·motan Hamas dolrangba accept ka·aha. Israel-ni jegitaba hostages-rang gnangchim, hostages-rang jegitaba tarie donengachim bisong, urangko gimikkon release ka·aha. Gimikkon release ka·aha means-de uan chu·gimik total jegita sak 100 ong·ode 100 chu·gimik sokbapilahan dereke ong·jaha. Mitamde bisongni capture ka·e ba kidnapping ka·e donmiting somoio sianiko man·gipade man·aha, tode uni a·selo jegita capture ka·e donachim, hostages tarie donachim, inditarangna totally-de sokbana man·jaha. Indiba report-ko man·ani gitade jegitaba bisong capture ka·e hostages tarie donengachim, ua chu·gimikkon bisongara release ka·ataha. Aro uni a·selon ia agreement bisongni deal sign ka·grikgipao pangchaken da·ode Israel-ba, Israeli Defense Force-rangko, an·tangni army-rangko ka·sine ka·sine phase 1 phase 2 dake ong·oba Gaza-oniko ra·bana gita dake nanggnok, ong·kate katbagnok. Iasan ong·aigija bisong buffer zone-rangkoba tarie ra·grikgnok. Da·o indake development ong·e dongon India-oni Prime Minister Narendra Modi-de ia summit-ko, Gaza Peace Summit-ko attend ka·na re·angjaenga, plus aro saksa main important batgipa leader jean sokna nangachim uaba sokangjaenga ine ina ja·man news-rango bang·en chapa ka·na a·bachengaha, an·chingni India-oba, je Prime Minister Narendra Modi Gaza Peace Plan, Gaza Peace Summit-ko attend ka·na re·angjaenga manede mai biara ia summit-ona uchi Pakistan-ni Prime Minister Shehbaz Sharif-ba re·angenga, tode uko nina aratani a·seloba re·angjaengama inerangba bang·a news koborrango chapa ka·aniko na·song niken. Iasan ong·aigija Donald Trump-ra an·chingni India-ni kosako tariff tax-rangko ra·gatate donenga jokona. Tode uni a·selo Trump ming grongna a·sikjaeba, Trump ming meeting-na a·sikjaeba, Prime Minister Narendra Modi-ra ia peace summit-ona re·angjaha inerangba bang·e news koborrangko chapa ka·aniko na·song niken. Prime Minister Narendra Modi-ni Gaza Peace Summit-ko grongna re·angjani a·selo bini kosakosa indake koborrangko bang·e chapa ka·aniko nikengachim. Indiba uni ja·mano da·batai saksa world leader biaba ia summit-ko attend ka·jawa ine rang·gitik unon knaenga. Aro ua leader-ara darang gipin ong·ja, Benjamin Netanyahu. Chong·motan Israel-ni Prime Minister Benjamin Netanyahu an·tangan ia peace summit-ko attend ka·jawa. Aro unosa darangan ma·sidokaha, Prime Minister Narendra Modi-ni re·angna a·sikjaniko ba ia summit-ko attend ka·jani reason-ko. Benjamin Netanyahu-ko ia summit-o sokna man·jani reason-rangko maini a·selona sokna man·jaenga, maini a·selona re·angjawa ine sing·aniko dakon biara maiba important kam donga. Da·ode uni a·selo anga sokangna man·jawa inerang bia aganaha. Da·o na·song nia chanchiate nibo. Donald Trump an·tangni kamko gale Israel-ona re·baaha. Israel-ona re·bae ja·mano Egypt-ona re·anggen ia summit-ko attend ka·na gita dake. Una agre bang·a world leader-rangan ia summit-ko attend ka·na re·baenga. Indiba jean hala golmal ong·engachim da·o bisongan main chimo. Tade Tade uni a·selo Prime Minister Narendra Modi-ni re·angjani reason-de invalid aro illogic inede aganatna man·jawa mo ripengrang. Ong·chongmota mo, for example, na·a aro nang·ni ripeng sakgni dakgrikaha. Da·ode uni a·selo songni ong·eming na·songko meligrikate on·a ineming meeting maming tom·engaha inena ong·ode ua meeting-o saksa soke, saksa sokja ong·ode. Unode ua meeting-ara baitarangona success ong·gen? Chu·sokgenma, chu·sokgipa ong·genma, chu·sokgijagipa ong·gen. Alamala kosak kosak meeting-o bon·ata gita dake dakaigen. Saksa side ge·sachiniko skie aganari on·ari. Side ge·sachini sokja ong·ode, uchiniko aganna skina man·ja ong·ode, ba bini point-ko knaja ong·ode, maila. Aro na·songna anga mingsa katta add ka·e aganatna. Benjamin Netanyahu sokangjaenga means-de uan maibade reason gnang, maibade miksongani gnang. Aro bini sokangjani a·selon ia peace deal-ara, ia peace agreement-ra permanent ong·gen ong·jawa, ukoba guarantee aganna gita dake man·jaenga. Darangan ka·dongtokjaenga da·o ia tom·tomaniko. Iade alamala temporary-san inerangsan unan darang gimikan agantokenga. Benjamin Netanyahu sokangjagenchimoba ia summit-o ia meeting-ko ong·atanio ge·gni country-ni ong·en, Gaza aro Israel-ni ong·e side ge·gnichi bakanen bang·a ku·mitchetgrikarangko dakgen, peace deal agreement dakgiparangko sign ka·grikgen, bang·a dingtang dingtang commitment-rangko bisong dakgen dakade, indiba jegita agreement-rangko sign ka·grikoba, jegita commitment-rangko dakgenchimoba, Netanyahu sokjani a·selo in the future, he can do anything whatever he want, inerang aganatna man·gen. Biade dongjajokona, sokangjajokona mo, da·ode uni a·selo angara dongachimma, ua sign-ko dako. Angade dongjachim, angade ma·sijani ingipao mikkangchi jekoba dakaigen ineming ma·siatna gita dake man·enga. Aro mingsa katta mo ripengrang simple na·song chanchiate nibo. Israel aro Gaza dakgrika. Da·o bisongni giminosa, bisongni bidingosa ia summit-ko ong·atenga. Da·o jemangni giminon ia summit-ko ong·atengachim da·o ua country-ko dilenggipa Prime Minister bian ia meeting-ko, ia summit-ko skip ka·enga ong·a ong·ode, what is the point mo? Point-an dongjaha. Aro na·songna ge·sa video-ko wate mesokatna sikenga. Ian Donald Trump-ni ia peace summit-ko attend ka·na skang Israel-ona biara re·bachengajokona, Israel-onisa ja·mano Egypt-ona ia peace summit-ko attend ka·na gita dake re·anggen. To Israel-ona sokbaon Benjamin Netanyahu biko mai dake aganaha, parliament-o biko mai dake rasong dakaha, ua video ong·a. To ia video na·song knabone. Donald Trump mangmangkosan rasong dakaigen. Una agrede ia peace plan, peace agreement-rangko ra·e mai permanent ong·gen ong·jawa, urangkode mamingkon agana gri. Mr. President, today we welcome you here to thank you for your pivotal leadership in putting forward a proposal. Uni ja·mano India-oni Prime Minister Narendra Modi re·angja ong·ode mai darang gipin saksakoba watata grima inena ong·ode nibo ripeng. Minister jekon Kirti Bardhan Singh minggipa re·angaha. Ian an·chingni India-ni Ministry of States ong·a. Bia an·chingni India-ko represent ka·na gita dake re·angaha. Ian Ministry of States ine ong·ode ian Foreign Minister-na bate rank chonna ga·akgen. Foreign Minister-san ong·ja, Foreign Secretary-na bateba rank chongipa ong·a. Unigimin ripengrang, da·alni video-de ianon bon·aijok, na·song nisoenggipa sakanti sakprakkon bilongen miteljok.